Nyob zoo ib tsoom saib tag nrho, tsis hais nyob deb nyob ze, hnub no kuv yuav los hais ib qho rau peb sawv daws tau mloog. Ntawm no yog kuv tus txiv tsev ob tug me nyuam luav, nws txawj txawj txaug mlom txaug tsiaj txaug tej yam qhov rooj qhov rai los mus rau tej paj xyoob paj ntoo uas yog muab ntoo coj los keb xab lav pab das pab das. Yog hais tias leej twg ho nyiam raug thiab leej twg ho nyiam mus rau txoj kev ntseeg ib yam li no no los xa maj hais kom peb ua tau rau nej nyob ntawm seb koj nyiam dab tsi. No yog ob tug me nyuam luav nws tab tom ua rau Hmoob, lawv nyiam nyiam lawv tuaj hais kom nws ua coj mus rau saum lawv lub tsheb. Ntawm no ua tsis tau tiav na, yog hais tias ua tiav ces nws yuav zoo nkauj tshaj qhov no. Tab sis qhov no yog nws nyuam qhuav pib ua txog nrab xwb es kuv muab coj los tham tham rau nej sawv daws saib, nej sawv daws mloog. Nws yog ib tug neeg txawj txawj ua tej no, ua txhua yam uas nej nyiam nyob ntawm seb nej nyiam dab tsi. Ntawm no yog ob tug me nyuam luav, muaj ib tug kwv tij nws nyiam nyiam, nws hais tias kom kuv tus txiv tsev pab ua rau nws, ua rau nws, nws yuav coj mus tso rau ntawm nws lub tsheb. Yog li ntawd tab tom ua twb tsis tau tiav na, qhov no yog tsis tau tiav, yog hais tias tiav ces nws yuav zoo nkauj tshaj qhov no, tab sis tseem tsis tau tiav. Vim rau qhov hais tias tseem yuav muaj qhov txhuam thiab tseem yuav ua qhov ncauj qhov ntswg qhov muag rau kom nws zoo zoo nkauj ib yam li tus me nyuam luav. Qhov nej pom nws ua ntawm no yog nws tab tom ua ib tug txiv laug me es, vim rau qhov hais tias nyob rau lub sij hawm tam sim no kev nrhiav me es los kuj nyuab nyuab. Yog li ntawd nyob rau ntawm nyias txoj kev ntseeg, muaj ib txhia lawv ua neeb ua yaig ces lawv nrhiav me es nyuab nyuab ces lawv kuj kom kuv tus txiv tsev ua me es rau lawv ces lawv kuj coj mus ua neeb pov hwm lawv. Ces nws kuj yog ib txoj kev ntseeg ntawm ib leej tib neeg tus twg nyias ntseeg mus rau nyias seem. Nws tab tom ua ib tug laug me es rau lawv. Ho ntawm no yog ib co ntaj, ntaj huab txhib, nws yog ntaj ua neeb na, cov no yog ntaj huab txhib. Tab sis lawv nyiam kom nws muab txaug ua tus txiv zaj laug rau ntawm no. Yog li ntawd nws thiaj li npaj npaj ua zoo ib yam li qhov kuv muab rau nej saib ntawm no. Nws kuj zoo nkauj kawg nkaus li os, lawv ua li no tau ces lawv muab coj mus pleev xim rau ces nws zoo zoo nkauj lawm. Cov no yog cov ntoo huab txhib, nws twb qhuav qhuav lawm ces muab ua ntaj ua riam ces zoo zoo nkauj ib yam li no. Cov no yog peb cov kwv tij Hmoob nyob rau sab ub lawv hais kom ua. Tsheb no nws twb ua tau ntau ntau pua rab rau lawv lawm ces xyoo no lawv ho xav tau ntxiv thiab no ces thiaj li tab tom npaj npaj ua zoo ib yam li qhov nej pom no zoo zoo nkauj kawg nkaus li. Nyias muaj nyias txoj kev ntseeg, nyias muaj nyias txoj kev nyiam mus rau nyias ib sab ib seem. Yog li ntawd yog nej leej twg ho nyiam raug dab tsi, nej ho ntshaw raug yam twg, yog tias peb ho txawj ua los peb xa maj ua tau na. Yog hais tias nej ho nyiam yam peb txawj no los xa maj tiv tauj los rau peb ua rau nej los tau. Ntawm no yog nws ua ib tug laug me es rau lawv. Tsam no pib tsheej me es lawm na, tsam no khwv khwv li me es ntag. Tus luaj li no ces yog ib tug ob xees na, leej twg xav tau ces tuaj hais peb ua na. Coj mus ua neeb ua tshuaj, coj mus saib paj das paj das los tau. Ib tug laug me es loj loj. Tam sim no ces twb tiav kiag lawm los yog na. Tshuav qhov muab txhuam kom du du thiab muab tha xim kom zoo zoo nkauj lawm xwb. Yog hais tias muaj ib txhia lawv coj mus saib ces lawv nyiam muab tha xim kom zoo zoo nkauj, ho ib txhia lawv ho coj mus ua neeb ua tshuaj ces tsis tha xim los tau, nyob ntawm nyias txoj kev nyiam. Qhov no yog ib tug txiv laug me es, nws muab txaug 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 tau los no ces kuj zoo nkauj kawg nkaus li lawm thiab. Yog leej twg ho nyiam thiab leej twg xav coj mus ua tshuaj pov hwm los yeej tuaj yeem ua tau. No yog nws ua ob lub thoob rau zaub rau tus me es no, ua raws tib neeg txoj kev nyiam. Lawv hais kom nws ua ces nws ua xwb, ua raws lawv nyiam, nyob ntawm nyias txoj kev ntseeg nyias txoj kev ntshaw. Yog li ntawd kuv muab coj los tham tham pem li no, yog hais tias leej twg ho nyiam rau dab tsi, leej twg ho ntshaw txog dab tsi no los xa maj hais kom peb ua tau rau nej los tau. Txawm nyob deb nyob ze los tuaj yeem ua tau tib si na. Peb mam li sib ntsib dua, ua tsaug ntau.